Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu tsaniyata asyarata. Utai makalah kang kaping 12 iku an Yahya bin Mu'ad Ar-Razi rahimahullah. Iku saking Mu'ad Ar-Razi Yahya bin Mu'ad Ar-Razi rahimahullah. Dawe mangka sura syabuhu kasura lahmu. Man tesabani wong kasura iku akeh apa syabuhu apa warakeman. Kakean warak kakean mangan kasura mongko akeh apa lahmu dadi iman. Disilafi man hale berbeda nih wong. Bocah wali model lucu nih. Jadi hari itu tuh dadi wali awas nak ora. Sini wong. Nek ditompo yo baleni meneh daftar meneh. Jadi kok iki ana cerita wali tapi syaratnya akeh mangan wis melok iku wae koyo dadi ana wali syaratnya mah akeh mangan wis melok iku wae melok partai iku wae. Ya dadi wong kon wae wiridane bariku lesu mangan sing wah. Di khilafiman hale berbedani wong kasura ingkang akeh apa akluhu mangane man bisa babi khiddati zikri sebab panase zikir fala duru mongko ora bahaya apa kasratul akli. Ya anak badul auliya korona saat ini sebagian pro wali utori kotu mutai tori kaya pro wali ku kasratul akeh mangane ya jadi melok iku wali anak badul auliya tori kotuhum kasratul ya balen apa li anak badul tirana li anak badul auliya tori kotuhum ya balen ini li anak badul auliya tori kotuhum mesti ku melok iku wae buat gula iman sing akeh rokok iki lagi mangan iki. Orang ngono kan sing akeh rokok sing ngono apa? Mangan sih. Sing jelas kurian si Masyur Muawiyah. Muawiyah itu nak mangan sandekan itu ndak piro, ndak pitik piro. Pokoke toreko iku mangan agak dadi macam-macam. Kalau nanti ketemu kita ya rada wali wong lomo gedut ke wali kok gedut niku Gus. Kula nu saking percayane pangeran wayem. Nah, ayemu terus lesu. Kalau sudah semangat dadi lho. Ada tinggi nak ana wong lemu nak menawa li anak badul auliya tariqatuhum kasratul tariqah. Isur adin hidami ta'ami krono cepete kahancuri panganan fi hararati asari dzikri kelan sebab panase bekase dzikir. Fa inna dzikra iku kanari kaya geni-geni. Maksudnya kaya geni iku padha-padha cepat bakar lemak. Maksudnya wong nak wiridane akeh mangane akeh insyaallah rapati gendut mereka terbakar lemake mergo hararatu asari dzikri. Fi khilafi sholati lan berbedani sholawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku fa inna atharaha mangka sak temene bekase sholawat wa athare sholawat iku baritun wadi. Jadi nopo? Wis pangeran damel ngoten dadi wong nak maca la ilaha illallah ping akeh subhanallah iku efeke iku panas. Nah, panas terus doyan mangan apa? Nek maca selawat akeh efeke rapati panas. Dadi efeke selawat iku barit, efeke dzikir ini arun. Tapi intine pokoke oleh mangan akeh. Soale lengen apa li anna badul auliya tariqatuhum kasratul akli. Wis ngaji kowe apal lho, liyane ra apal lah pokoke kowe. Dadi kula mulai ngaji nasaihul ibad sampai nanti khatam mesti tok apal li anna badul auliya tariqatuhum kasratul akli. Waman disabani wong kasura iku akeh polahmu dagingin man kasurat mongko akeh syahwatu syahwatin man. Faladi mongko te perkara yudhu kang iso mateni pola dia syahwat ing syahwat wa ya lagi yudhu syahwat wal julis. Iso mbunuh syahwat tentu lesu. Ya kowe pas poso setengah siji jam 2 mulai lesu-lesu itu tentu ora pati syahwat masih ora ngayu ora pati syahwat mereka lesu. Napa? Waman disabani wong kasurat iku akeh apa syahwatu syahwatin man kasurat mongko akeh apa dosane man syahwat akeh dosane akeh. Wa ya telati kualati perkara wa ya tabi binub wa ya tabi binub alati perkara. Tapi dibang bandingane ke hasad atau man masalahnya wong zaman akhir repot. Kadang iso tirakat mangane sithik. Syahwat sing terkait wong wedok sithik, tapi syahwat nyalahno wong berlebihan. Nah dibangono sak mangan akeh wong ngapa-ngapono ae timbang men. Ya banyak itu. Mulane kalau tore kaya Mbah Mun, tore kaya bapak iku aduk santri itu semua kaya santri ya satu mangan nangop timbang tirakat e cangkem elek.
tirakat dalail misalnya tirakat melek bengi terus nara wong turu dasar kebo turu dengan jadi ngono pintere setan ngono nak wong koyo kowe ini kan gak wali kon omongan mangan benangam turu ngono nak sing wali lagi daftar maksudnya lagi daftar itu jarang mangan jarang turu tapi rawong Islam ngenyek turu koyo kebo misalnya ya angel urip daftar menane rasa daftar langsung mau kaina apa thariqatuhum kasratul akli. Setan itu selalu mengincar beberapa dosa tapi paling berat itu dosa hasud ya. Hanya ada omongan mangan hasud timbang tirakat tapi apa hasud luwih bahaya hasud itu bahaya banget. Waman desa bani wong kasurat akeh bosawati sawatiman kasurat wa yauti dili balati perkara tahjibu kang iso ngalang-alingi apa latih ing wong adillahi taala sang Allah taala itu sebab sing marai jadi hijab antarane kowe mbek Allah Subhanahu wa taala. Waman desa bani wong kasurat akeh bodune dosane man kosam ku atos sapa kalbu atine man wong sing dosane akeh watine atos salam debel mengko ora napa sapa man al mawaidho ing propro nasihat ngerane dhuwe dosa wae kandhane sing dunya pisane ora enak-enak digopo angel kandhane. Lawaman desapane wong iku kosa atau sapa kalbu atine man gori mongko tenggelam sapa man pikasira fi afati dunya ing dalam ponco boyone dunya wa zinati lan bapak sedunya. Di desa melihat orang romilat, orang istri wangi korupsi, bodoni wong macam-macam akhirnya warika fi afati dunya wazi nati. Wal maqala asalisata asyara te maqalah kakambing 13 Ibn Sufyan As-Sawri rahimahullah niku Imam Syafi'i Sufyan apa As-Sawri dari Sufyan wonten kali Sufyan As-Sawri sampean Sufyan bin Uyainah sama-sama gurunya Imam Syafi'i. Annahu qala satamne Sufyan As-Sawri kok qala dawuh Sufyan As-Sawri terus riyen wonten Madzhabul Khamsah. Kalau ada kitab kata dulu itu pernah lama ada Madzhabul Khamsah. Ini ditambahi Sufyan apa As-Sawri nama Sufyan. Terus ashabnya itu hilang. Ashab itu penggemar beliau itu hilang. Hilang itu maknanya orang terus no. Akhirnya mau jadi Madzhabul Arba. Madzhabul Arba saiki karek Syafi'i, Mbek Maliki, Hanafi serapati akeh kan tentang Libya. Hambali malah rondo entek. Cuma ada yang atasnamakan Hambali ke Arab Saudi mereka yang dikagumi mereka itu Ibnu Taimiyah sing jarine itu identik ambek madzhab Hambali tapi sing jelas kathah nganti saniki Syafi'i. Tapi terbanyak di Indonesia. Libya itu Hanafi yang banyak. Di Turki juga kebanyakan Hanafi. Nah kita dalam banyak hal juga Hanafi kayak mbak-mbak santri saya, santri sarang itu semuanya dalam masalah jilbab itu Hanafi karena mengatakan apa? Semua badannya perempuan itu aurat kecuali wajah dan kafen. Paham ya? Itu madzhab Hanafi. Kalau madzhab Syafi'i semuanya itu aurat kecuali pas sholat. Apa? Kalau pas sholat itu ada pengecualian wajah dan kafen. Kalau khorijah sholat semuanya. Itu cadaran madzhab apa? Ini orang muni ngono. Orang muni ngono. Nah, sekarang mangan yo pokok. Ngandane angel dadi. Opo bariki dadi wali nganggo jalur wali gampang apa? Thariqatuhum asratul iki. Wal maqala salisata asyaran Sufyan As-Sawri rahimahu annahu qala ikhtaro milih sapa al-fuqara ubira-bira wong fakir, wong fakir itu ning kene alladzina tegese wong akeh rodu kang ridho sapa alladzina bil fakir lan fakir pilihan. Fakir itu takdir, orang arah dadi wali. Ada orang yang fakir mana alladzina rodu bil fakir. Mereka memang memilih fakir, misalnya suka yang mengamal ben fakir kowe di warisan akeh diamal ben fakir. Fakir keren apa? Karena pilihan apa? Ono ulama milih fakir. Khamsan ing 5 minas sifati sing berapa sifat al-mahmudati kang den puji. Waktaro lan milih sapa lagnia pira-pira sugih. Alladzina tegese wong akeh ahabbu kang seneng sapa ladina al-amwala ing pira-pira dunya. Milih khamsan ing 5 minas sifati sing pira-pira sifat al-mahmudati kang dipodo utawa kang dikritik utawa kang dicela. Waktaro lan milih sapa al-fuqara pira-pira fakir milih rohatan nafsi ing tenangi jiwa. Wa ismun di jumlatil insan. Bahwa utawi an-nafas itu ismun nama di jumlatil insani maring konstruksi sebagian manusia itu ada unsur nafsu. Wa faraghatal qalbi lan tegane ati. Aiminan cikoli tegese saking berat. Kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yaqulu dawuh sapa Nabi
Allahumma doa ini saat temen ingsun asalun yon ingsun kang panjenengan al aisha ing penguripan ar-rafi'a ingkang luhur. Karena ini penguripan ingkang luhur itu tidak disandra materi, tidak disandra publik, tidak disandra apa saja, tapi namun disandra ambek hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Itu kehidupan yang ar-rafi' sing mulia, sing tinggi. Sing cara bahasa saya buat tentang sandra materinya, hanya disandra oleh hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Wal balalan ati al-fariqo kang kosong, maksudnya kang lepas. Kalau bahasa saya ini kosong lepas mas gak mikir apa. Ya terus ngeten misalnya kalau kulo mulang ngeten iki, nak mulang ngeten iki cara hukum sosial kan di umat akeh. Nah di umat akeh iso di manajemen, nah di manajemen dadi dhuwit. Digawe gerakan ziarah wali songo selisih piro. Mau panitiane ya terus gendut-gendut perkarane itu. Iku ya oleh ngono ya halal lah, tapi ya tetep ribet, no. Tapi nak kepengen tenang ya soalnya mulang perintahnya Allah, ikhlas ya perintahnya Allah. Sing ngaji ya mergo ngaji perintah Allah ya wis iku jenenge ati lepas. Kowe ngaji ya golek ridane Allah, ora kepengin tak perhatekno, ora kepengin sowan, ora kepengin ribet kula, ora kepengin sampeyan kabeh golek ridane Allah. Aman apa? Mau ngamal ya golek ridane Allah, kalau ngamal golek ridane Allah itu namanya al-qalbar rafi'a, punya selera yang tinggi. Tentu zat tertinggi Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau orang orientasinya kepada Allah berarti orientasinya kelas tinggi. Kalau Allah ar-rafi zat sing agung, Allah al-ali zat sing luhur. Semua selera yang ke Allah berarti selera yang tinggi. Kita ini aku golek ridane presiden, menteri, ridane tonggo, ridane makhluk. Berarti kayak golek selerane makhluk. Bisa kamu bayangkan kan selerane makhluk enggak mau piro. Tapi kalau golek ridane makhluk demi Allah ya berarti hakikatnya golek ridane Allah. Misalnya gue ben disenengi tonggo, lomo mbek tonggo ben disenengi tonggo, tapi orientasimu piye? Nak disenengi dijak salat paham. Kepen disenengi presiden, nak tak disenengi presiden diajak apik nah itu berarti hakikate ning Allah Subhanahu wa taala. Tapi nak hakikate ben disenengi presiden, ben dhuwit, ben proposal gampang, wah iki ora mutu, iki ora bakar wali. Jadi kabeh itu Allahus Somad. Allah itu tujuan utama. Yusmatu ilaihi fil hawaid. Jadi dalam hidup kita kabeh fafirru ilallah, semua menuju Allah. Balin malih. Misalnya kita seneng tonggo, disenengi tonggo. Tujuan itu mau sarana, nak disenengi gampang ngajak ke api. Paham ya, disenengi presiden, pejabat dan mudah melaksanakan kebaikan. Itu berarti tujuannya Allahus Somad. Nek dadi wong sufi sing bentu ora peduli mbek wong akhire tanggamu ra seneng kabeh. Lah kabeh ngajak keapian ya ora iso iku ora sufi goblok iki napa. Kabeh nabi wis simpatik, kabeh nabi wong apa? Simpatik. Fa bi rahmatin minallahi lintalahu walau kunta faddan ghalidul qalbi lan faddu min hawlik. Dadi kabeh nabi ku simpatik. Ora tau sufi rambute gondrong ora tau wadus sus kabeh pangeran gak penting makhluk. Tapi barang rokoknya dicolong ngamuk. Lah rokok ora ya makhluk leblok goblok. Ya itu boleh dene ora peduli mek tangga, tapi peduli mek rokok. Lah ya jajal lah rokoknya colong. Rokok sing dibolat tuh colong. Makhluk ora penting, dibeli barang rokoknya dicolong bunuh. Lah iku ayo makhluk lah dul mau golek nganti ngono iku. Dasar wali amatir. Ini ora wali iku. Kok hadis iki mau kasratul akbar ora ana sing kasratul dukhon dadi iki mendingan apa kakean apa kakean mangan ya sik kowe lakoni serasa daftar lihat jalur liya so fa inna ba'dal auliya li anna ba'dal auliya tariqatuhum kasratul bulan sesuk gendeng dhewe wa ubudiyatar rabbi lan wong fukara iku milih diperbudak pangeran. Maksudnya berstatus budak mau ambek Allah Subhanahu taala. Nek kowe kan gak berstatus budak mbek dhuwit, dibudak dhuwit, dibudak wong wedok, dibudak ambisi, dibudak cita-cita. Nah yo nulis muji pangeran ora tau. Bareng sekolah nganti doktor, profesor, kok cek orang apa sing kiai yo ngono. Di jamaah 15 kurang 20 kurang. Jamaah 15 itu dadekne kowe diridane pangeran wis cukup lah. Apa agak jamaah. Kowe santri loro sing dadekno ridane pangeran perkara kanca jamaah, kanca apik ra wis cukup lha apa di santri akeh. Iki kadang wong nuruti nafsu. Santri akeh kan keren. Sajane ora usah ngono di santri golek ridane Allah, sitok wis cukup go kanca jamaah, kanca ngaji. Sitok akeh yo karep-karepe ngono wis pangeran kabeh.
Terus kalau harus mikir, sing ngaji akeh harus mikir, sing ngaji ya di kepentingan dewe, kepengen tuh ridane Allah, kepengen lebih swarga. Aslinya gue kan ya egois, masa gue seneng aku. Aslinya gue ngaji pin untuk swarga. Terus kalau nikah dari lali guru itu tak jamu. Aslinya ya digerakkan oleh keinginannya sendiri. Mulanya aku rapati ngerasa tang jasa, ngaji gue segitu kok sambut, nak sowan sambut aja dari sopo demi aku, demi kepentingannya dewe. Gayane wae loyal. Aku iku ora mau buruh ngono. Maksudnya buruh iku kowe seneng ngaji tapi ra iso moco terus buruh aku. Wis ngono. Mulane gajarane kathah kula. Kula niku pelayan masyarakat tenan. Ana wong kepengin mlebu swarga tak layani. Jadi mau mlebu swarga ora roh carane. Nah carane ana ning kitab. Lha iku sing maca aku. Terus kowe nganggo mlebu swarga lali gurune. Wis. Malah enak ngono kok lali. Swarga eling aku malah sowan terus aku dhewe kober malah. Salah repot. Malah ana sing dunya ora usah sowan ning swarga ora usah sowan tuan ngono wae. Ning swarga mung pikir ora kecewa saduk cenderung. Swarga mung pikir cek swarga riskan. Jadi kabeh wae digerakno kepentingane dhewe. Mulane ora usah sok ikhlas kabeh digerakno kepentingan. Tapi Allah iku maklum. Nek di pangeran Allah dan Allah iku napa maklum. Jadi Allah wis pirsa. Wong ra jelas wis nemen pirsa. Dadi mulane pangeran niku nek ana wong kafir mlebu neraka ditakoki. Umpama kowe di dunya sak isine mbok apakno? Aftadi min hadzin nar ya Rabbi akan saya tebus untuk nebus awakku saka neraka. Napa? Mane law anna wong kafir itu law anna lagu mafil ardi jami'a wa mislahu ma'ahu laftatu bi. Tapi ketika orang-orang kafir ditanya Allah, andai kan kamu punya apa saja kamu siap untuk menebus diri kamu dari neraka. Terus mereka bilang, andai kan saya punya dunia seisinya bahkan lipatannya itu. Wa mislahu ma'ahu napa masa buarnya lipatannya itu, napa? Andai kan saya punya dunia dan isinya wa mislahu mahu dan lipatannya apa? Itu akan saya pakai nebus diri saya dari neraka. Jadi pangeran piye? Aradtu minka ahwana min dalik fa abaita illa syirka. Sebetulnya untuk masuk surga itu saya hanya minta satu syarat, yaitu murah sekali, yaitu Allah tusyrika bi syai'an, kamu tidak mensekutukan saya. Murah, swarga itu gampang. Jadi untuk melepas diri dari neraka itu cukup kamu tidak melakukan tasrek fil ibadah. Jadi nak ngaji ya sing ikhlas wae, mulang ya sing ikhlas, salat ya sing ikhlas. Ora usah neko-neko macam-macam. Kuwi di akhlak karimah ya sing ikhlas. Jadi Allah hanya menuntut kita Allah tusyrika bi syai'an. Tapi fa'abaita illa syirka, tapi kamu tidak mau kecuali melakukan syirik. Ya syirik ono sing syirik akbar, kok nyembah berhala, nyembah Yesus itu jenis syirik akbar. Ada syirik asghar, setiap ngamal tidak hanya demi Allah tapi demi kepentingan makhluk. Itu jenis syirik asghar. Tapi asghar kan iso gede nak jumlahnya akeh. Wah, itu yang dhewe asghar itu iso gede jumlahnya. Akhirnya saat terus akeh yang tersinggung gitu. Nah, orang-orang waras itu milih ubudiyata Rabbi, hanya mau diperbudak oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ubudiyata Rabbi lan milih keperbudakan namung ambek pangeran Allah ta'ala. Wa khifatal hisab lan wong waras-waras iku, wong-wong apik iku milih ringane hisab yaumal mahsyar. Yang dalam dina mahsyar kan ada banyak materi kan enggak banyak hisab. Tapi mau, jadi kakek wong fakir gak banyak materi tapi akeh dosane. Bagaimana kasut ngrasani wong padha wae ra dihisab donyane dihisab cangkeme. Malah lara kabeh, malah lara kabeh. Buat darajatul ulia lan wali-wali ku milih derajat sing dhuwur fil jannati ing dalem swarga. Nah, mun titik. Waqtara lan milih sapa lagi ya pira-pira suke milih ta'aban nafsi ing repote awak. Priangaru. Karena saat temen wong sugih kula watin ing dalam saben-saben wektu fi khidmatil amwali ing dalam ngitmai dunya. Ya kan tadi. Tapi kalau kowe duwe dunya orientasine ben iso sedekah, iso ngamal, iso bangun masjid, berarti hakikate kowe ngitmai masjid cuma dengan cara ngumpul dunya, tapi tetap nomor siji masjid. Iku bener. Ya kalau kalian malih ya. Ono wong dadi pejabat niate ben di otoritas ngelola kebaikan, mergo duwe jabatan, itu berarti hakikatnya senang kebaikan yang caranya dia harus jabat. Ada orang ingin
bangun masjid. Caranya dia ngumpulkan harta lah. Berarti hakikatnya sing disenengi bangun masjid, bangun pondok, tapi dengan cara ngumpulno harta. Ada kiai akhlaknya apik, nah akhlaknya apik dicintai orang, nah dicintai orang mengajak kepada Allah gampang. Lah anak niku kabeh jam lebu fafirru ila Allah. Tujuan utamanya menuju Allah Subhanahu. Nah, tapi nak walian juga buruk. Niat sholat ben diarani khusyuk, nah khusyuk diarani wali, kok sing salam tempel agak itu malah bahaya meneh menjual agama untuk kepentingan dunia. Ya pokoknya ngoco dhewe, wong ngebar ngaji ngoco. Ya Allah saya berjanji. Iku nak sekali kasaf ngoraimu ketara dadi opo. Mulane ora usah jajal. Tapi nang aram kasafae jajal ya ora apa-apa ngarang-ngarang. Jadi yang penting itu ikhlas mau ngadil kula. Banyak sahabat yang kaya raya kayak Utsman bin Affan, tapi tujuannya kaya raya untuk membackup Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana sahabat sing kuwotok kerenge ra karuan kaya Umar, justru kerenge iku supaya wong munafik gak macam-macam mbek Kanjeng Nabi. Ada yang lemah lembut kaya Abu Bakar supaya simpatik engko wong ben seneng Kanjeng Nabi. Semua itu enggak masalah, watak yang ada diri kita itu enggak masalah semua. Asal dikelola secara soleh, ya asal dikelola. Misalnya dia lagi lahir di watak temperamental, di watak ngamuan jotosan, ya pergunakan supaya musuh-musuh Allah takut. Ono sing di watak lemah lembut gunakan supaya simpatik mengajak kebaikan. Ono sing di watak keduniannya enggak apa-apa, dikumpul kanggo Allah Subhanahu. Ono sing milih fakir, kono nang wiridan, wis kadung fakir malah menturatu, iku malah aneh, fakir aneh. Paham ya? Jadi kabeh watak sing dikersano Allah ning kita itu semuanya baik asal dipergunakan ila Allah. Isne kul kullu ya'malu ala syakilati farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Kabeh wong iku mesti akan bergerak sesuai garis yang ditetapkan pengiran. Engkau soal kue takwa Allah piyambak yang menilai. Ya mau kayak Umar wataknya keras temperamental, tapi dia tahu mana yang jadi korban kerasnya dia. Yaitu orang-orang kafir harbi dan orang munafik. Maka kekerasan ini bagus. Saking bagusnya sampai Allah Kanjeng Nabi itu ngabi Allahumma aizal Islam bi Umar, karena kalau Islam enggak ada Umar, wong munafik kumo luhur, wong kafir kumo luhur. Andai kan Umar enggak temperamental, maka tidak membahayakan musuh. Jadi apa temperamentalnya Umar itu positif karena untuk membahayakan musuh, paham ya? Tapi nak temperamentalmu kan kena korbannya bojo anak tonggo aduh. Yo iku parah itu. Musuh rapi piye korban bojo tua buak kok iku banting piring ning tempat kerja ngamuk ning ratan demo piye yo kabeh kok dadi korbane. Paham ya? Nek lemah lembut yo ngono, kowe lemah lembut tapi keterusan. Mbek wong sing rugano Islam yo lemah. Lembut sampai sopoe lemah lembut akhirnya gak iso bedakno barenal haqqi wa bainal batil. Padahal syaratnya barang hak walau karihal kafirun walau karihal mujrimun walau karihal munafikun walau karihal, pokoknya ciri utama kebenaran wong kafir ono ora seneng. Ya ciri utama kebenaran ya wong kafir ono gak seneng. Padahal nek ono wong Islam lemah lembut banget, lemah gemuk, kira-kira musuh seneng to ora? Seneng, kok nek ditekak-tek kok. Dan syaratnya kebenaran ya, walau karihal kafirun, walau karihal musyrikun, sesuatu yang dibenci orang apa? Giling-giling yang mulai ngaji be ulama bendong. Jadi, tapi kalau misalnya kamu milih simpatik, misalnya ada kamu hidup bertetangga sama orang Kristen atau orang kafir, yang situ lomo kowe lomo, karena kalau situ lomo kowe gak lomo berarti kok kalah pengaruh. Nah kalah pengaruh, potensi perjuangan kamu kalah. Lah kowe lomo demi ngene iki lomo ila wahi ta'ala menuju Allah Subhanahu dan menang simpatik, tapi bukan untuk dunia kita tapi untuk agamanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa kabeh innamal a'malu binniyat fa man kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Orang yang dalam hidupnya orientasinya hijrah pada Allah dan Rasul, maka hakikatnya hijrah pada Allah dan hijrah bahasane Nabi. Saiki hijrah bahasa modern itu mana nek karo-karuan apa ngono. Ono itu ya sih. Terus ke video. Di annahu kulla waqtin fi khidmatil amwal wa syughulal qalbi lan ribete ati fi tafkiril amwal yang dalam mikir dunya. Wa budiatat dunya lan diperbudak dunya. Paman mongko tisabane wong ahabba seneng sapa man seane perkara fa wa mongko teman abdul budak ese. Senang sesuatu harus siap diperbudak sesuatu itu. Kok seneng HP. Wong itu urut golek ya HP nek ora HP bawing. Ora nggo tasbih lunga diterusno, gak nggo HP bingung.
Ora usah ngomong iya ya kowe iku maksude. Seneng ngomong mikir ngomong iya. Ya jare kowe lunga lali gak go tasbih mbok terusno. Dia jawab. Nak lunga lali HP. Balik, bingung. Kowe ada yang hilang. Ya Allah, ngomong arah bakat wali itu. Kalau itu nabi turu, nak tanya ke tasbih itu bingung. Nah gue malah tenang aja. Kalau malah seneng iridan nabi turu. Kenapa semelek gue sering pikiran terus kan? Nabi turu kan rawan lari. Nah gue kalau turu ya lali, mulai ya lali. Serempet. Jadi makanya saya pernah diskusi tentang kemusyrikan. Ilmu Allah tenan. Banyak orang yang menuduh seseorang menjadi syirik karena punya ake, punya keris, punya jimat. Jadi ini, karena misalnya wong kejawen, lunga itu gak marem nak ragu gembolan. Misalnya lunga gak go keris naga sastra itu gak lego. Ono sing jimat itu kiswah Ka'bah, ono sing ake pengasihan macam-macam. Nak gak gowo itu gak lego. Yang itu berarti bergantung makhluk. Terus ada kubu sebelah, mulai itu dianggap syirik. Tak takoi. Anda siap dengan logika itu? Ya siap Gus. Tak tanya, maknanya ake itu apa? Ya karena percaya makhluk. Keris ya percaya makhluk. Jadi wong kota sirik kabeh karena merasa lunga gak nyaman kalau gak bawa HP. Kenapa yang begitu tidak darani sirik? Sing gak nyaman gak go jimat darani. Mau alasannya gak nyaman. Mereka itu kan gak nyaman ke Papua kalau tidak bawa keris. Berarti kan percaya sama keris. Anda kalau ke Papua tidak bawa ATM, tidak bawa HP itu nyaman enggak? Itu kan namanya percaya sama makhluk. Kenapa itu tidak sirik? Enggak. Jadi wong ora usah ngukumi wong liya. Bayangno nak manane percaya jimat itu sirik, percaya akik sirik. Atas nama apa coba? Percaya sama makhluk. Lah kowe percaya gak BHP BAT? Percaya kan? Kenapa itu gak tersangka jadi sirik gitu? Mane ora usah ngukumi wong liya, tapi kowe ora terus muni-muni, nek ngono gak sirik yo aja iso wae cara pengiran sirik tenan. Nyatane tasbih karek kira piye-piye nak. Dan terus piye istighfar wae tobat bahwa kita banyak kesalahan. Hubungannya kita sama Allah Subhanahu wa taala itu banyak apa? Tak marahi ngakali setan, dan itu mesti bener. Carane ngene, darani HP itu nikmatullah. Pastikan HP itu berstatus nikmatullah. Tak balenya ya, kayak kepen jadi wali, latihan anak wali ya, amatir sih, tapi tak latih. Pastikan status HP Anda itu nikmatullah, nikmat Allah yang diberikan ke kita, dianugerahkan ke kita. Kita bisa menghubungi istri dari jauh, bisa menghubungi anak dari jauh. Contohnya coba menghubungi demenan, kalau contoh maksiat tuh. Paham ya? Pastikan status HP itu namanya apa? Nikmatullah. Nah kita lungo gak nyaman karena ada nikmatullah yang tertinggal. Karena itu berarti rodok wali. Paham tak warai itu, bocah diwarai, ora bakat wali yo, diwarai tadi. Paham ya, lah bocah statusnya nikmat tuwa, kowe ora iso turu ndak ra bareng. Ya terus nanti. Tapi sekali ngamuk, pastikan ini bala uwo. Ujiannya pangeran, maka jangan dekat-dekat. Jadi nak pas ngamuk itu statusnya ada buah, maka jangan dekat-dekat. Azab. Bojo jangan dekat istri bocah. Bojo pas ngamuk statusnya ada buah, maka jangan dekat-dekat. Ada foto bojo bocah ora aja. Jenenge nggung wong. Nah itu bojo pas sampai statusnya nikmatullah, maka berdekat-dekatlah dengan nikmatullah. Ya HP adalah nikmat Allah yang dianugerahkan ke kita di zaman akhir, sehingga kita butuh nikmat Allah kapan saja. Lah iku pangeran maklum. Jadi nah HP mu karek ya Allah nikmat kula sing setunggal karek niki buat ada yang enggak lengkap. Tapi nek muni wah Gusti kalau enggak ada HP saya tersesat nelpon siapa? Berarti ke batasi rahmati Allah. Allah punya cara tertentu ketika kita tersesat tanpa HP pun Allah punya cara untuk kita punya jalan keluar. Tapi kamu batasi rahmati Allah. Kalau nggak ada HP, kalau gini-gini bisa apa? Di kota kalau ketinggalan saya bisa apa? Berarti gue batasi Allah tidak bisa apa-apa hanya karena ketinggalan HP. Wah itu syirik. Ya cuma kan gak kiai sing gampang nyirik wong, tapi itu potensi masalah. Itu secara tauhid itu potensi betul. Cuma selama ini yang potensi kena korban syirik kan tadi mau akeh keris apa nih? Jimat apa nih? Provokator.
Tapi yang jelas itu konstruksinya gitu. Kalau kita percaya itu karena makhluk, kenapa yang percaya HP tidak berstatus? Karena sama-sama apa? Makhluk. Sama-sama apa? Makhluk. Mulane ngaji ben kira duduk perkara ini. Jadi ya Warina ini betul pasti benar karena ini saya punya hadisnya. Meskipun hadisnya tidak tentang HP, tapi maknanya sama. HP itu pastikan statusnya nikmatullah. Kita makan pastikan status makanan itu nikmatullah. Sehingga kita kalau kerja tidak nyaman kalau tidak sarapan. Anggap saja mencari pekerjaan nikmatullah ditopang oleh nikmatullah yang bernama sarapan. Syukur-syukur kan ditopang bojo sing nyambut pas kue berangkat. Tapi itu enggak lazim itu. Biasanya nah, kebaikannya nunggu ayah gaji ya kan. Ini bojomu maksudnya berapa kan? Mereka saya kenapa memastikan ini benar karena ada nabi yang modelnya gitu. Dulu Nabi Ayub itu kaya raya. Sebelum diuji itu kan dia kaya raya. Dan diuji juga akhirnya kaya raya lagi. Hasil ketika beliau dikasih kekayaan yang melimpah, sampai pangeran dites. Nabi Ayub itu sudah kaya raya. Ya saya ulang lagi, beliau itu kaya raya, terus diuji miskin kembali kaya raya lagi. Walhasil ketika dia wiridan di kamar, ada walang emas, belalang emas. Pangeran itu senang ngetes. Dulu mau ngetes, terserah bahasa. Walang itu terbang, Nabi Daud dikejar. Dikejar tambah jauh tambah wakil. Wakil Nabi Daud orang suka, Nabi padahal. Disai, sak kanan bek, sak kiri bek. Walhasil nanti ngibah-ngibah. Pangeran digojlok. Ku Nabi dunia wis akeh ora ngono kok ijek kok kumpulno. Maksudnya dunia wis akeh ora gitu saja kok masih kamu kumpulkan gitu. Jawabnya lucu. Ya Rabbi wa ma yasba'u min rahmatika. Sing iso warek sange rahmate jenengan sinten. Akhire. Asle tak warai kedonyan sing islami. Tapi sampai lah, jadi rai-raimu dijak wali nih kalau dunia kan gak iso. Oh, jadi warai orang gelap. Oh, gelap orang. Gelap ya? Ya, alhamdulillah. Rai-rai ini dijak wali tinggal dunia orang gelap tuh masuk ya. Yes. Berarti nak bocor rahmatawi pangeran, nak dipapat berarti di rahmat rahim. Tapi nak ngamuk kabeh diadab. Berarti dikepung adab. Berarti pas apik ya dikepung rahmat, pas ngamuk dikepung ora komunyon adab papat ta apa? Ndak urip iku ya antarane kadang dikepung rahmat, kadang dikepung adab. Maka berdamailah dengan keadaan. Oh tak warai ya, jadi amarin ya boy pastikan HP ku berstatus rahmatullah atau nikmati Allah. Sarapan gitu statusnya kayak kelambi. Kowe nek pengen syukur kayak aku latih misalnya sarung gak barang sepele. Nggih sarung itu. Tapi kowe nek niru wali-wali. Aku sarung alhamdulillahilladzi kasani walau sya'ala a'roni. Kira ora rasane dadi wali. Iku mari kurang ajar tenan hatimu. Tobat. Lha aku ira ngamuk tenan, ra mau ngamuk tenan. Wong nganggo sarung mesti ra iso syukur sak gunung Uhud, sak gunung Merapi lah, misalnya coba Uhud kaduan Merapi. Umpama wong kaya wali-wali nganggo sarung syukur entek. Kayak apa malunya kita kalau mlaku telanjang? Dan itu hanya diselamatkan oleh sarung. Kowe ra di Alphard ora isin, kowe gak di Innova ora isin, tapi kowe gak sarungan. Isin. Mulane kowe nak sarungan ya Allah alhamdulillahilladzi kasani wa sya'ala aroni. Matur nuwun Gusti jenengan maringi kula pakaian kalau ndak kula niku telanjang bulat. Betapa malunya Ustaz telanjang bulat. Kowe ora rasane dadi wali. Lah akhire opo sarungan ya angger sarungan celana angger celana kaya ora ono nikmat. Nikmat yo dhuwit. Mulane kudu kurang ajar. Mulane dhuwit. Mulane kula daftar sampeyan dadi wali ora iso perkara ketemu ngono iku. Ini rasa tersinggung biasa wae. Bocah goblok ngene ngono ku piye asal usule iku anake sapa. Kok malah nyalon bapake malah sapa. Ya saiki ayo nek mate Alphard mbek katokan Durdi. Durdi ayo katok mbek Alphard. Katok. Kowe milih Durdi Alphard ra dikatok.
Ya bantah. Lha lah ya misale tapi wong di alpat gem sisi tuku iso tuku kathok berarti nek mati numpak alpat bergantung tetep menang kathok. Ya paham ya. Wes paham. Nah yo tak daftarno wes paham ya. Ya wali dede anak, wali amatir, minimal dia anak wedok, wali nikah. Kalau sakit jadi wali kau sabil kau dari barang mukhal bakas. Ya wali-wali apa? Dede anak, wali murid, wali apa? Wali nikah. Nah wali amri malah jadi pejabat barang malah angel nih. Jadi tawarai ya. Mulane kulo niku syukur sakit ngaji niku syukur. Kulo matur nuwun ndek pangeran sakit mulang. Ora krana kulo pengen dadi mulia, mboten penting kulo mulia ora. Kulo ngedus piyambak iki biasa. Kulo nganti saiki biasa ngedusi anakku. Iya anak kulo latihan sepeda ontel ya tak latih piyambak. Saya itu membiasakan hidup awam. Bojo kulo kandhani. Dek ayo urip awam nganti mati. Ngiling-ngilingan aku kuwe dadi kiai iku ikhlas. Anak kulo niku mboten sombong. Anak saya itu minta uang saya di atas 200. Menunggu saya setelah dari itu. Kulo tak koyo wong awam. Semuanya standar apa? Anak kulo latihan ontel tak latih di lapangan karena saya ingin umpama rada santri rada pengaruh satu tetap mencintai Allah dan Rasul. Jangan sampai suatu saat mungkin saya sudah tidak punya pengaruh, kemudian saya tidak mencintai Allah Rasul. Ma'udzubillah, saya tidak akan seperti itu. Makanya saya tidak akan mencintai umat saya atas nama saya. Tapi saya akan mencintai mereka karena mereka mencintai Allah dan Rasul. Tak latih, saya sampai sekarang biasa ngerti. Jadi bayang rasa di daerah wong ya nyaman, anak-anakku ya tak latih seperti itu. Kalau nanti biasa misalnya mangan be anakku atau sisa barang, bukan karena sok merakyat saya enggak. Saya ingin melatih bahwa suatu saat kalau kita tidak punya santri atau tetap punya santri, saya tetap merasa hidup itu sendiri. Sehingga kemuliaan saya orang tak gantung non fasilitas publik, tapi yang mencintai Allah dan Rasul. Harus dilawan. Nafsu itu harus dilawan. Itu biasa kadang kalau mulang teng situ kiri ini ngepe teng Purase ya. DBA ngantos bis kadang 2 jam lagi baru jalan karena kadang saya sampai sana itu 2:30 dini hari. Ya santai mawon sekolah. Bukan karena saya sufi, ya saya itu ingin melatih bahwa hidup itu ma'allah wa dunya. Tapi itu nak bakat ngono ora usah jajan. Karena kita ya tetap perhatian pangeran karena ibu gaya-gaya mentok. Sampai raison aku niru Gus Bab bin Ramul. Kowe wis ora mulya. Ora usah mbok perparah mbek ngono, maksudnya wis ora usah mbok perparah mbek ngono maksudnya. Artinya aslinya kan wis ora mulya, jadi ora usah maksa menghinakan diri. Orang itu harus melatih diri betul. Istri saya itu orang Jawa Timur, biasa mulya lah, keluarga kiai tapi tak latih. Dan dia mau tak jam merantau di Jogja apa? Karena tadi itu makanya uniknya Rasulullah, beliau mimpin ya mau karena manfaatin yang umatnya ribuan, tapi Nabi sekali di dalam wayar kau saubahu wayah libu syatahu wayasiru fi khidmati ahli bisirotin saya kadang nyapu piyamba, kadang bajunya suwek jahit. Saya sampai sekarang masih punya dom dan benang, kadang-kadang sarung kulo kalau saya diam. Tapi berkali-kali saya juga minta tolong santri karena itu teman saya. Jadi ya ojo sok sufi, tapi biasa aja tolong santri, ya tolong mbak jahit kelambi. Tapi berkali-kali saya jahit sendiri. Giling-gilingan, nah kalau kita punya umat itu kakek umatnya Allah Subhanahu. Ojo kowe dadi kiai santri rakit mai kiai santri opo. Lu ora di daerah tersinggung kiai lu di Barno. Wah, lha aku bergantung makhluk lah tuh. Cari kiai ora mau ikhlas kok urip di daerah santri bingung. Berarti kan bergantung makhluk. Lalu terus ya ini kan repot. Mulai latih, ikhlas tuh latih. Diri kita, nafsu kita harus kita lawan sekuat-kuatnya. Dan kalau ini rileks, urip ini rileks karena tadi bayang. Tapi wow, nak ono jamaah ngaji, kok kabeh orang yang dipilih Allah untuk boleh ilmu Allah harus kamu bantu. Ya itu yang diceritakan itu Nabi Dawud didhawuhi pangeran, ya Dawud, idza ra'aita li taliban fakun lahu khatiman. Itu hadis yang saya pegang terus. Ya ilang-ilang ya Dawud idza ra'aita li taliban fakun lahu khatiman. Kena ketemu wong sing golek aku, maksudnya kayak kowe kepengin ngaji, kepengin pinter agama. Fakun lahu khatiman, maka posisikan kamu sebagai khatim. Khatim itu pelayan. Kayak kalian kan ingin ngaji. Paham ya? Ingin ngaji tapi ra iso maca. Nah, itu aku durono wacana kowe.
Itu makanya ulama-ulama menamakan diri apa? Khadimul ilm. Said Muhammad Sa'alimi ngono menamakan dirinya apa? Khadimul ilmi. Yang kartu namanya bapak, itu bapak bikin kartu nama sendiri, jelas bapak sendiri yang bikin. Itu ya Khadimul Ma'had. Semua kiai menamakan dirinya Khadim. Itu karena berdasar hadis apa? Ya Dawud idza ra'aita li taliban faqul lahu khadiman. Kalau kamu melihat orang mencari saya, kata Allah mencari saya artinya apa? Mencari agamanya Allah, faqul lahu khadiman, maka layani mereka. Jadi kalau pulau ini burono tok sampean pengen ngaji tapi nakalan mau mikir dhewe, mau maknani dhewe anut Gus Bae. Enggak wong nakalan to sebenarnya. Ya, tapi ada nakalan di bangku waca dulu maknani dhewe malah kitabe sambat bapak no wae. Kita bawa waca kowe iku kira-kira nangis to. Oh nangis. Misalnya man bawa waca jare kita. Jare kita ya Allah kula iki man boten. Umum kitab oleh sambat diwaca iki goblok nangis. Dia kan roh awake ku man jebul diwaca. Ya Allah, kula niki man mboten. Di bangono tak burono tak wacano. Jadi aku buruh kowe, tapi buruh apa aku lapo buruh kowe. Jelah ino buruh kowe. Ya apa lo apa ya? Idza ra'aita li taliban fakun lahu khatiman. Dawud padahal Dawud itu raja. Tapi apa yang dilakukan Nabi Dawud? Nabi Dawud itu raja mau gaya tok. Dia punya kerajaan begitu orientasinya supaya menguasai Baitul Maqdis. Diwaris oleh anaknya jenis Sulaiman. Dia mau jadi raja karena ingin menguasai perpolitikan di Palestina supaya ingin bangun Baitul Maqdis. Tapi kira Nabi Dawud penggaweannya gaya keranjang. Istana seperti itu juga gaya keranjang. Dan dia nggak pernah makan kecuali keranjang kupayu. Jadi nak rong dino ra kepayon raja ini ramangan. Siapa yang nggak ngerti Nabi Dawud? Rasulullah nak muji sudul langit. Api-api pakanan ini Nabi Dawud. Api-api poso ya poso Dawud. Nabi Dawud itu layak kulu ilam kasbiyah. Tidak pernah makan kecuali hasil pekerjaan. Padahal seorang raja bisa nganggu anggaran. Ya kadang uang nyerita Nabi Dawud mau raja itu. Akhirnya apa dia bisa membangun masjid Palestina, masjid Aqsa mewah itu. Nabi Sulaiman bisa membangun masjid apa? Aqsa mewah itu murassaq dzahab dulu itu bertatakan emas. Sedurunge diserang Nebukadnezar. Jadi dia adalah jadi raja mau gaya-gayanan tok ben iso ngelola agama ini punya syaukah. Agama ini punya kekuatan. Tapi sekali pulang sebagai pribadi, mak keranjangnya gak payu kan enggak mana. Jadi kalau kula niku mulang di umat kata niku mau gaya-gayanan tok ben wong ngaji mbek ahli ini. Mantar diwaca min iki cukup tok. Aku sekali mulai teng omah, tak kok ibu kula nganti saniki biasa nyapu biasa mbek anak-anak kula ya tak didik awam. Nak dalu delok TV sinetron Panggung Darmo apa sing lucu-lucu, kadang yang delok pemburu hantu sing aneh-aneh iku pokoke. Kadang Wah aku delok TV seneng sing aneh, gergane ra tak delok, pokoke sing kadang delok double adab, kono adab. Tapi yang mending adalah adab wis lara meneh dobelan. Tapi ora delok ya ora tau khatam kan kaya kowe ngenteni endinge ya ora pokoke delok agar lucu wis tak tinggal pokoke gentine pokoke sing gitu. Pokoke mergo aku seneng itu. Ya Allah kaulane jenengan macam. Hantu dari makhluk gaib kok disoting. Gaib mana ra kena didelok, soting maknane didelok. Barang tanafi, barang paradok kok. Tapi jenengan rahmate Jember niku ya payu Gusti. Dadi kula nate parani Gus. Ada Gus alim dolan yo pas kula delok TV. Saja delok Gus marah delok TV. Jenengan alim delok TV. Delok rahmate pengiran itu pengiran cek apian yang mergawe ngono ya kok payu. Terus jadi aku gak seneng delok ngono niku. Mari khurafat mari. Wis jenengan ora seneng ya mulai aku tak terusno lek delok. Akhirnya malah delok sih yo tak nang ini pengiran apian tenan yo kiai yo urip sing golek ngono yo urip lho sebagainya. Pengen udah sangat, so kira nih just tenan sapian tenan. Wong ra jelas yo urip, makelaran yo urip. Kulo di bulan lalu ya setu itu tempat pasar sapi. Kulo sering mereka. Zaman anak kulo dari sekolah mesti tiap setu mereka. Tadi anak kulo kelas SD. Tapi anak kulo kabeh itu seneng teng pasar. Gara-gara anggere sering sekolah mesti tak jatuh pasar. Nganti sane gitu, ini udah sekolah kabeh pusing.
Baca rukun untuk motoran anakku. Malah musibah dok. Terus terkenal Gus senanin pasar be anak ya. Misalnya saya anak gue udah sekolah wah susah. Kantor anu pasaran nih, pasaran kan ibu. Delok wong tukang bodoh ini sepeneng gitu. Maksud di konco kulo. Jadi mau pasar niku mau nggo dhuwit 500.000. Kadang mau 200.000. Ngono mbah tuwa nggo pedete. Mbah pun nunggu mriki. Jenengan sapi ini betul piro, Pak? Pokoke 8 juta. Wong iki dilungguhno ning warung kopi terus dikono ngopi. Terus dilebokno ning pasar. Nak payu sak dhuwure ya 10 juta sampai 8 juta. Berarti dekne badi piro? 2 juta. Nak ra ngangkat 7 juta. Gak angkat Bang, mbok dibalekno tok. Dekne mau rugi 5.000 bayari kopi. Kadang kita kok Mbak, Gus niku haram to ora? Haram cok ora Gus mbok lakon. Aku mendingan aku aja nih pengen ngamuk kue tapi pilih ya Gus. Kiai wis ora larang ini terus piye? Dadi orang tamu wis nyinggung kula. Maksudnya kula niku wis ra kiai larang ngene iku mangan apa. Jadi cara kula ngamuk jenengan nang kiai ra butuh ngene malah repot. Dadi orang diamuk wis ngomong sih. Repot wong ngene-ngene iki. Tanya tak kadang terus tak sangoni kan anakmu. Nyanyi wae aku gimana. Waduh nanti tanggal loro bodoh, gitu bodoh ini, loro bodoh. Kalau nak termasuk jari wong akeh, kalau termasuk kayak gede jari wong akeh, tapi kalau seram mikir. Tanggal loro poso kan, bodoh loro bodoh aja sih. Musuh kalau teng pasar kerakan, nabi anak kulo betas piha, mbak Mila, lengkap malah, buat motor kali. Kulo sering motoran kali mbak anak kulo. Kulo mbak anak kulo sing alit, terus anak kulo Hasan kan sakit mbak motor. Iku tanggal loro iku sono bakal bit. Nangis gue ya Allah, wong nak ra kiai iku tanggal lurus gue rezeki. Waktu itu satu gue bro. Mau ngerti gue loh. Pinter ini. Ngono sebenarnya kalau tuh sebut aku udah sok tak tuku gue. Dari aku lupa lagi dipakai apa? Ya harus dipakai pelajaran. Anak gue mau si Jalia yang gede nih dipakai pelajaran orang tuh kalau gak kita geluru itu. Gue apa? Wes golek duit. Mulai cara aku kiai badane do suwe-suwe. Banyak menghambat pasar. Lho kula terus terang takoki wong narukan ro kabeh. Bodho ning nggonku mau esuk tanggal 1 mbek malam 2 bar iku bar. Awas nek do sowan isuk enak ngene. Dadi teng kula niku anggere bodho tangga-tangga sowan kula niku bar salat Id sampai malam 2. Bar iku tanggal 2 wis do sungkan. Kecuali sing kebetulan di Malaysia bone. Bodho kudu sedina. Sesuk sing kerja tetep kerja. Aneh-aneh bodho suwi-suwi. Sing kiai enak. Sing ra kiai gang kurus gini mau ngake pengalaman mau tanggal lurus soalnya bagel titik gue apa pak ya gue pelajaran ini aku loh sanggup terus ya aku termasuk rakyat fakir ini di dia sanggup itu dengan cara kalau kiai ya butuh mikir nah kadang malah bangga tamu nih saulan gue termasuk kiai gede jadi mau tamu gue kan tapi kalau kita orang nyaman apa ya cara-cara gak penting seperti itu sak kadari ya atau di dewa-dewa kalau ora cocok api-api ibadah itu kerja dari Nabi api-api kerja itu kasbur rajul biyadi orang biar tetap kerja sesuai kemampuan masing dan itu afdhalul ibadah kadang ibadah terbaik ibadah terbaik untuk tamu orang ya termasuk kebaikan tapi api-api ibadah kasbur rajul biyadi tolakul halal. Saya ulang lagi, Nabi Dawud, Nabi Sulaiman punya otoritas seperti itu semuanya itu mau demi agama. Ketika kembali ke rumah, dia tidak makan kecuali mingkasbi yatim. Nah, dewi kan Nabi bi afdalut to'am Dawud layak kulu ilam to'amu yati. Afdalu siang ya siamu Dawud yakulu yaum yaftiru yauman wa yasumu yaum. Saya tahu itu yang Mbah Mun itu kayak apa kekuasaannya, pengaruhnya. Sekali ning dalam. Yang beliau makan itu duit hasil ke warung. Saya sering nemani makan beliau ya ngaku pecel ke warung sih didolong santri-santri. Kayak apa sederhana? Bapak aku lagi ngotong. Kayak apa besarnya bapak saya? Paling ini dalam juga uang orang-orang itu. Tapi mereka tetap mau kekuasaan karena untuk menopang jalannya aku. Ya agak rasanya jadi wali. Ini ada kecangkeman. Ketemu lo marah nih. Utek-utek elek lo marah nih. Ini ada tiga gede itu. Kau udah rasanya jadi kiai. Aku sudah jadi ciri aneh-aneh.
Nabi Dawud seperti itu mau gaya-gayanan tok dadi raja. Nggo ngelola Masjid Aqsa bin otoritas kekafiran kalah be otoritas keis. Tapi sekali pulang itu takok cara saiki keranjang khausun nakhli itu apa itu penganyam. Agak kepayu ora mangan. Mana cara kula kok urip zaman niku, masyarakat tak ibargo ratu ben ku apok rajane ramangan seminggu. Cara kula kok pas iku urip, tapi tak bumi yo. Sing apa? Anyam-anyam Nabi Dawud tak kon ora kepayon kok seminggu. Ben rajane apa? Ora mangan. Omahe Komas, masjide Komas tapi apa? Ben ku apok. Jebule ra kapok wong Nabi tenang wae. Iku Nabi Sulaiman nak ora masjid kene iku dikawal pasukane. Pasukane ora cuma manusa tok, jin manuk. Wes watayra mahsyurah, wes wae ku kabeh ngawal. Iku nak ora masjid itu terus lungguh mojok golek sing wong paling fakir. Bareng terus muni ngene, miskinun yujalisu miskinan. Saya padha-padha melarat ada jagongan. Miskinun yujalisu miskinan. Ayo padha kerene jagung. Kamu enggak bisa mengatakan Nabi Sulaiman kaya. Dia tahu betul semua itu milik Allah. Sama tak kita beda ya. Misalnya saya buruh, dengerin ya, saya ini buruh, jaga gudangnya Cino atau gudangnya wong sugih. Di situ ada alpat, ada beras pintal-pintalan, tontonan, ada kacang tontonan. Saya pernah merasa kaya enggak, meskipun di sekelilingi beras tontonan. Saya buruh, enggak kan? Karena saya menyaksikan betul kalau itu udah milik saya. Saya ulang lagi, saya menyaksikan betul kalau itu udah milik. Nah semua nabi itu menyaksikan betul kalau itu udah miliknya, itu milik Allah Subhanahu. Kayak apa mereka merasa hamba? Lu kira ngerasa kawula mergo tak kemelek gitu. Sehingga sering merasa ini milik saya. Bayangkan Nabi itu kan tidak pernah punya utek elek. Saya ulang lagi ya, saya ini bersaksi betul kalau semua itu milik majikan saya. Karena saya hanya penjaga gudang. Padahal kesaksian Nabi kalau itu milik Allah lebih tinggi ketimbang kesaksian seorang budak penjaga gudang. Paham ya? Karena Nabi semuanya kasuf, semuanya muka. Kok Nabi Sulaiman tahu ngerasa di duit rupiah, tahu betul itu milik Allah. Paham ya? Koyok penjaga gudang merasa miskin mergo kabeh milik. Kenapa? Karena tahu betul. Lah kalau alasannya tahu betul, Nabi ya sangat tahu betul kalau itu milik Allah. Lah tentu di bawah Nabi itu ada ulama, al ulama warasatul ya, terus di bawah ulama ana maklar-maklar ini bebo niru tapi ora tau kasil lah. Ya wis makomun ya semua apa? Bebo niru kok cukup. Mergo mantas sabab komen. Wis cukup ora usah niru tenanan apa? Jadi nopo ya? Mun ajaran ngandel kula, pokoke urip niku anut ulama sing tenanan iki pokoke sing punya rujukan. Perkara umatnya akeh terus penampilannya oke mbak ulama itu. Doa ke atas ini penting jaga loh. Penampilan ngomongannya hati-hati terus dan terkenal sopan. Masih hati-hati nak kira roh hukum terkeliru. Itu ngawur jadi. Hukum ora perlu hati-hati, nggak sesuai Allah Rasul hukum. Kalau hati-hati nama macane keliru apa-apa. Tetep ra iso. Nanti kalau ana wong hati-hati. Niki tiang mati, anak lanang mbek wedok sebagai podo anak bar. Saya digayane hati-hati tetep keliru. Ya ora ono niku nek cara warisan dari zakare musuhatil. Saya ngono. Kalau gunane hati-hati ora ono gunane, nek ono ilmu ora ono gunane. Kabeh iku harus berdasar napa? Wa syughul qalbi fi tafriq wa ubudiyat ad-dunya faman ahabba syai'an fa wa abdu wa syiddatul hisab lan wong iku mestine menghindari wedi hisab, tapi wong sugih malah nantang hisab. Tapi wong sugih sing tidak positif, sing ora li khidmatit din untuk ngitmai aku bisa babil amali lan sebab pira-pira dunya. Wa man desapane wong bisa kuden tenani sapa man hisab ing hisab. Nah cara Jawa diperdi udzika moko mesti disiksa sapa man. Orang yang dalam proses hisabnya kok tinggal-ngel pangeran iku serawan kena adab. Ke pangeran ambek kekasih iku mau ditekot tok, misale diceluk. Kita Allah seneng wis. Oh, ngono bar. Iku jenenge hisaba yasira napa? Hisaba yasira. Mulane nak pas hisaba ngono maca Rabbi hasibni hisaba yasira. Dadi misale Z diundang Z terus diaudit be malaikat, pas malaikat itu detail. Kowe tau mangan kondi. Misale mangane kok halal bener untuk apa? Bareng warak jebule turu. Berarti mangan mau pengenano
Jadi setelah lolos makan itu dari apa? Masih ada pertanyaan untuk apa? Nah, itu alamat rokok pokoknya harus diaudit nanti detail-detail itu. Tapi nak kekasih pangeran, Zaid, maju. Nentunya apa? Dia nyekseni rahmati jenengan. Swarga harus selesai, no? Selesai. Aman, no? Nah, tapi uang kok no misal hisab tinggal gak mesti ujiba. Romantis mulane kandungan apa? Rabbi hasibni hisaba yasira mukafa saufa yuhasabu hisabai yasira sebayang qalibu ila ahli apa masrura. Terus ketika apen bus warga be pangeran si pertontonkan bojone wis ning kono anake ning kono. Dadi pangeran iku saking kepengin nang waline iku swargane bapak wae didhisikno anak ben pas mlebu swarga wis ora lingah-lingah. Lah nek misale anake rong ning kono kan lingah-lingah anak ning ndi sing kriting. Tok ngono iku anak bojone dadi senenge tenanan. Alhamdulillah wis lolos. Tapi ada lolos iki karena bapak ya cuma tadi dipercepat nggo nyambut bapak. Padahal ngamale di akeh bapak. Jadi didhisikno niku ora krana ngamale anake tapi kok ben gak lingah-lingah berapa. Apa kan dari suaraku bojoku ndi. Terus malaikat takon ra roh. Paling ning isor kono kan sakit. Tapi nek mlebu sono kan wah wis keren apa? Keren. Waman disabani wong lukis aku den nemen-nemen iso peman al hisab hisab mesti utiba mengko disiksa sapa man. Tapi kalau wong apik mulane awal ma yuhasabu binaru as-shalat. Jadi terutama misalnya ning budi Allah mau delok salat itu. Salat lancar. Kok masalah hak adami sementing lam yusib daman haruman. Mulane saya Abdul Al-Haddad sering dawakan dan itu hadis sahih, saya ulang lagi itu hadis sahih. Sepokoke urip hak adami minimal itu susah ono dimateni wong. Mulane ketika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la yazalul mar'u fi fussatin min dini malam yusib daman haruman. Pokoke ning hak adami minimal kowe sing penting aja mateni wong. Mergo nek koyo dosa bodoni, barang kan kowe selain bakat ya tau dibodoni. Maksudnya itu tetap ringan hisab. Misalnya Ruhin bodoni Mustafa, kok Ruhin dihisab kok tukang bodoni. Lah kula nggih sering dibodoni dene lah. Dadi engko iku iso oper-operan. Dadi kok ya kowe bodoni wong kan dihisab. Tapi kowe lah kan dibodoni. Terus kan nuntut sing bodoni nuntut nah. Dunia ini kan penuh dengan kebohongan. Dadi engko insyaallah ringan karena oper-operan lho apa? Tapi nak mateni kan gak iso, kowe mateni wong. Lah kula dipateni kan gak iso. Mulane la yazalul mar'u fi fussatin min dini malam yusib daman haruman. Seorang itu tetap ada longgarnya asal zaman hidup tidak membunuh. Paham ya? Jadi usaha semua mulai sing syukur ditakdir kata umat ini tetap ya itu tadi yang hak adami minimal itu usahakan jangan pernah terlibat apa pembunuhan. Yang sing hak Allah salat, napa? Salat. Nah kalau hak guru kalau nggak bisa hormat dengan memberi minimal tidak menyakiti. Sebenarnya gampang agama itu cari yang pokok-pokok saja. Itu insya Allah itu meringankan apa hisab. Nah keteng wae Bukhari ngeten. Kue mbek swarga iku mau karek sak jengkal. Nak kue kepengen selamat, fala tahriku daman kamu jangan terlibat sesuatu sing ndadekno berdarah. Mane misalnya kalau bolak-balik ini kalau malam Jumat itu diutus keluarga dalam nerangno madhabe Mbah Mun. Kalau cerita, jadi misalnya nyuwun sewu ketemu tokoh perempuan, mungkin secara fikih itu lelaki kok ketemu perempuan, tapi ini ada hal yang besar. Indonesia itu harus tidak chaos karena kalau chaos terjadi saling bunuh. Dan untuk tidak chaos tokoh nasionalis kudu rekonsiliasi be tokoh nopo religi. Makanya dari Mbah Mun sering dawuh, aku gak apa-apa ketemu Mega, ketemu sapa ya gak apa-apa. Sementing Indonesia aman. Piye nek istukaran iku mari saling bunuh, saling bunuh dosa gede. Nek dosa ketemu wong macam-macam paling sepiro. Nek dosa chaos besar karena potensi saling apa? Makanya saya alhamdulillah kemarin diminta itu di depan putra-putra beliau supaya ilmu itu saksinya banyak karena ilmu itu harus mutawatir apa? Jadi saya memang tidak hanya saya banyak yang didhawuhi seperti itu dan memang secara fikih itu darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalah. Jadi kalau mafasid itu misalnya chaos itu mafasid karena potensi saling bunuh itu harus kita dahulukan ketimbang buat sesuatu sing sifatnya aksesoris. Jadi misalnya saya harus rekonsiliasi dengan tokoh sing
Cara dohir itu fasik misalnya. Ya enggak apa-apa. Kalau demi ketertiban. Karena kanjana nong fasik mau iya itu dosane mau sepiro dibanding dosane kios sing saling bu. Ini penting mereka dawuh Nabi tadi dawuh Sayyid Abdul Haddad yang sering dikutip beliau la yazalul mar'u fi fushatin min dini malam yusib daman haruman. Nah sebab ada saling bunuh gimana? Ya usahakan Indonesia itu kondusif. Kalau kondusif kan orang tidak punya selera apa? Ya jadi itu walhasil seperti itu. Jadi ini semuanya itu demi ngelakoni perintah pangeran, jangan saling bunuh. Mulai apa? Jangan saling menghujat, jangan saling mengkafirkan. Karena saling mengkafirkan itu awal dari saling menghalalkan. Nah caranya gimana ya kita ngomong yang rilek-rilek, guyon-guyon. Tapi orang niat guyon sing kasratu dohki itu mitul kolba, tapi guyon sing menghilangkan ekstremitas. Ngene ngaji ulama ben roh duduk perkara. Ojo pah-poh iso ngaji pah. Aneh-aneh. Wis mau boleh nganggo wali mau lho, wali anak badul auliya. Thariqatu. Itu batasi yo terus tulis sing. Kesimpulan ngaji Gus Ba. Selama 10 tahun. Ternyata loh, yang paling pokok adalah nah itu. Saya uning-uning ngono. Waman desapan wa abasan sapa man saya yang perkara utiba mawatin siksa sapa man iklan. Buat terus ada sufla lan wong-wong iku kadang mau milih derajat sing ino wa ya derajat sufla iku adang dunia kadang wong urip mau milih selera rendah iku mau kabeh demi itu dene mergo li ana kron satune dunya binisbati kelawan kanisbatno di darajatil akhirat maring derajat akhirat ula syai'a ora ono apa-apane blas ora ono nilaine sama sekali makhluk. Pun nggih Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafur ya syakur masallu wa sallam ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam asma'in. Allahumma ya Allah ighfir li masyayikhina wa firmadina waghfir ya Allah muassisi hadal mahal wa anzilhum manzilan husnan indaka ya Allah. Isal qabrahum riyadil jinnah rawdatan riyadil jinnah radal qabrahum rawdatan fadlan. Allahumma ighfir lahum wa'fu anhum waj'alil jannata ma'wahum ya Allah. Ilahi naqihim min khatayahum kama yunqqa thawbul abyad min ad-danas. Walakihim biridho kalamna min safatik walakihim bimafrat kalamna min adab bana atina fitunya hasanah fil akhirati hasanah fil adab sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah